Ko e finemoʻi ko eni ko Angie Wolfgram. Ko e talu e fotu ʻe maimoa e feituʻu hona taʻahine. Pea mo e kau mai ʻa e finemoʻi ko eni pea mo ʻene ōmātuʻa. Pea kau fakataha mai ʻi he lea mahino. Faʻē tamai, kui, faʻē tangata, kui ua, kui tolu, kui fā, mo e kaungāʻapi. ʻE poupou maimoa e finemoʻi. ʻE tauʻolunga Angie Wolfgram ki he efiafi ni. ʻE tauʻolunga ki he loketi ʻo Pelehake, pea ʻoku ou tui pē Putuʻi Huo, te ne tā pē hala hahake, ke mahino e feituʻu ʻoku lele mei ai ʻa e tokotaha ni. Kātaki ʻo pasipasi mai, Angie Wolfgram, fakafofonga e kau poupou, ʻo e valued supporters of Lagakali, ʻo e Vaikopuna Academy. Vale, vale. Kātaki muʻa toe pasipasi mai Angie Wolfgram, pea mo e tauʻolunga ko ē naʻe fakahoko atu. Loketi ʻo Pelehake. Pea fai atu e māfana, mo e māfana, ʻoku ou fakamanatu ange ki he ngaahi faʻē ʻa Angie Putuʻi Huo ʻoku ngata e siteisi. Ko e tō ki Topuipui, ko e pātia hono hoko he loki ko hoko mai. Mou feinga ke mou play fair mai lotó ni he tau kātoa.